Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, kuv yuav rov qab los piav ib zaj xwm txheej. Zaj xwm txheej no mas nws yog tshwm sim rau kuv tus kheej kiag ntag. Kuv yuav piav ib ntu zuj zus tuaj mus na. Nyob ntawm kuv tus kheej, thaum ntawd yeej yog tseem yau thiab. Thaum ntawd tseem yau thiab es peb nyob peb ib lub zos thiab. Peb nyob peb ib lub zos, peb nyob rau yav puag nram ub ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem muab kuv xa tuaj mus kawm ntawv rau ib lub zos. Tuaj mus kawm ntawv nyob rau lub zos puag pem toj siab, es tuaj mus nrog niam tais yawm txiv lawv nyob kawm ntawv. Thaum ntawd yeej tseem yau ces kawm hoob ob hoob peb xwb. Thaum no yeej yog tseem yau kawg na. Kuv zaj xwm txheej no yog tshwm sim rau kuv ntag, kuv yuav piav ib ntu zuj zus tuaj mus qhov tshwm sim rau kuv. Ces nyob rau hnub ntawd, nyob rau lub sij hawm ntawd ces cov nplej tab tom nplej siav siab kawg. Ces thaum no ces kawm ntawv ces cov nais khu lawv nplej siav lawm ces cov hlais lawv kuj hlais tas, ho cov tsis tau hlais lawv kuj tab tom hlais hlais, ho cov hlais tas muab ziab los yeej tseem ziab. Ces peb niam tais thiab yawm txiv lawv cov liaj los yeej nyob ua ib koog ntawd thiab. Tus nais khu, cov nais khu ntawd los yeej ua liaj nyob sib ze ib thaj tsam ntawd thiab. Ces tus nais khu no ces ho yog peb cov dab laug kiag thiab ntag. Yog peb niam tais yawm txiv lawv tus kwv kiag thiab, yog tus kwv cov tub kiag, tus txiv ntxawm cov tub kiag xwb. Ces peb mus nrog lawv sau nplej na, tus dab laug tus nais khu ntawd kom peb cov nyuam yaus mus nrog lawv sau nplej. Ces thaum peb sau sau lawv cov nplej tas, ces twb sau tas lawm na. Ces twb sau tas lawm, ces muaj ib tug nais khu thiab nws nyob pem toj ces nws cov nplej tseem hlais tsis tau tas thiab, tshuav ib co thiab. Ces peb sau tas cov nram no lawm ces peb ho mus pab, peb mus pab nws hlais, mus pab lawv hlais lawv cov pem toj. Cov peb sau no mas nws nyob nram hav no, ho cov peb tseem yuav mus hlais no mas nws nyob pem toj. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces twb tav su dua lawm, ntxim thaj tsam ntawm 2 moos 3 moos tej ntawd lawm lauj. Ces peb kuj coob coob kawg thiab. Ces tab tom mus txog pem ntug liaj kiag xwb ces nyob rau ntawm qaum liaj ntawd mas thaum ub mas yeej yog lawv ib lub qub zog, lawv hu tias qub zog Tuag Aws. Nyob rau lub sij hawm lawv los nyob rau lub qub zog no ces tib neeg yeej tuag tuag kawg, ib hnub tuag ob peb leeg, ib hnub tuag ib ob leeg tej ntawd, yeej tuag xwm yam nkaus no. Hmoob thiaj nyob tsis tau lub zos ntawd, Hmoob thiaj tawm khiav lub zos no. Tab sis lub zos no mas nws yog los nyob rau xab maim nws tseem ua tsov rog ntawd xwb, lawv khiav tsov khiav rog lawv los nyob li ntawd xwb. Ces ntshe yog los nyob txhaum dab tej ntawd ces thiaj li tib neeg thiaj tuag tuag li ntawd. Ces kuv rov qab tham tau qhov tshwm sim rau kuv no ces peb tseem coob ces lawv, ces qhov hav liaj ntawd mas qhov peb sau ntawd mas nws nyob nram hav no, ces lawv qhov peb tseem mus hlais nws nyob kev ib qho pem toj ces ho muaj ib koog hav zoov nyob rau kis lub nrab ntawd. Ces zoo li hais tias kis ntawd yeej muaj toj ntxas thiab no ces lawv tseem mus dhau tas pem ces mus txog ntawm ntug liaj no ces zoo li kuv tseem mob plab thiab. Mob plab thiab ces nyob ntawm ntug liaj kiag ntawd mas muaj ib tug hav dej nyob ntawd thiab no. Tseem mob plab ces mus tso quav tso. Ces kuv tseem mus tso quav, ces mus tso quav, ces kuv tso quav los, ces kuv ntxeev rau sab nraum hav dej, kuv mus zaum tso quav tas kuv rov qab tawm los. Ces thaum no xyov ua cas maj ceev tag npaum thiab. Ces kuv tseem tawm plaws saum no xwb ces kuv tseem khiav khiav ces txoj kev mus ntawm hav liaj ntawd nkag kiag rau hauv hav zoov. Tab sis nws kuj tsis yog hav zoov thiab, nws yog ib co hav nroj mam phab, nroj tawg pab dawb dawb no, nroj mam phab ntawd. Ces txoj kev nkhaus thiab ces kuv tseem khiav ceev ceev, kuv tseem tab tom yuav los nkag kiag rau hauv kis hav zoov, kis hav zoov ntawd yuav mus tawm rau pem daim liaj pem. Txog ntua ntawd kuv tsa kiag taub hau saib no, kuv laim muag tsia kiag pem hauv ntej, kuv tsa taub hau saib kiag cas pom ib tug dawb paug pem los xwb ntag, ceev zom siab pem los thiab. Ces kuv pom dheev ces kuv thim loo rov qab, thaum ntawd ces tsis nyob qab tsi li lauj, ces pom ces ceeb ntshai ces kuv cia li lem loo rov qab ces tab tom kuv lem loo rov qab, tab tom lem loo rov qab, tab tom yuav rov qab los tawm kiag nram hav liaj no na ces cov muaj tseem tshuav ib pab yuav rov qab tuaj nram tuaj thiab, yuav tuaj hlais nplej pem thiab. Ces lawv yog ua cas, ces kuv mam piav rau lawv tias, peb tuaj txog qhov no ces kuv mob mob plab, ces kuv zoo li kuv tseem mob plab tsawv ces kuv hais tias kom lawv mus ua ntej ces kuv mus plob sab, ces kuv mus plob sab lawm kuv los txog qhov no ces kuv tseem khiav ceev ceev qhov no pem no. Kuv tab tom khiav txog ntua qhov no kuv tsa taub hau saib kiag ne pom ib tug dawb paug pem los ceev tas siab pem los thiab. Ces kuv thiaj li lem loo rov qab na, nej tshwm plaws qhov no xwb. Hais no rau lawv ces lawv txawm nrog kuv tham li ntawd tas ces lawv hais tias, twb tsis muaj dab tsi ne, twb tsis pom dab tsi ne no ces kuv hais rau lawv tias kuv yeej pom tiag tiag li, tab sis cas nej tuaj no xwb thiaj tsis pom lawm no ces, ces ua rau yus ntshai yus ceeb qhov no na ces peb tseem, lawv tuaj coob na ces ho tseem rov qab nrog lawv mus pem daim liaj pem, mus nrog lawv hlais nplej pem tas. Ces dhau ntawd los nws kuj tsis muaj dab tsi, tsis muaj dab tsi tshwm sim rau yus lawm thiab. Thaum no yog thaum tseem yau thiab na, ces mus nrog niam tais yawm txiv lawv nyob pem toj siab, mus nrog lawv nyob ua liaj ua teb thiab thiaj li pom li no. Ces kuv rov qab los mus piav toj ntawm kuv ntxiv thiab. Qhov no kuj rov qab yog tshwm sim rau kuv thiab. Ces vaj no ces yog dab poj ntxoog, ib yam tej laus hais tias dab poj ntxoog, nej tib neeg yeej hais tias poj ntxoog no yom. Ces thaum ntawd ces kuv mus kawm ntawv pem ces peb nyob peb ib lub zos puag nram ub no, ces peb ho khiav los mus nyob rau yav pem, los mus nyob rau Loob Xas ntag los mas, tham lub zos kiag, nej sawv daws thiaj paub tseeb, yog cov paub los thiaj paub, cov tsis paub los ho nug nug mus thiab. Ces ho los nyob Loob Xas ces ho ze zog ces thaum ntawd ces twb mus kawm pem tas hoob ob hoob peb pem ces thiaj rov qab los nram zos no ces zaum los nram tsev no ces niam thiab txiv lawv yeej nyaib, yeej tsiv vaj tse los nyob pem no lawm ces twb tsis pom ib lub qub zog ua ntej ntawd lawm. Thaum kuv los rau pem mas lawv tseem nyob lub zos puag nram ub xwb tab sis los ces ho nyaib los pem no lawm. Ces thaum ntawd ces rov qab los nrog kuv niam kuv txiv lawv nyob lawm ces lub sij hawm ntawd yog sij hawm ua vaj ces lub xyoo no, lub xyoo ntawd mas yog xyoo 2006, 2007 tej ntawd xwb thiab ntag na. Thaum no los kuj tseem yau xwb thiab, loj los ntsuas loj zog thaum tseem nyob pem ub pem. Ces lub sij hawm ua vaj, nws kuj yog sij hawm no thiab, ces ua vaj ces muaj ua laib zaub zoo kawg lauj, ces kuv muaj ib tug muam hlob kuv thiab. Ces sawv ntxov los, ces tsaus ntuj phooj ywg ywg zaub no ces yeej mus de zaub los ces tag kis sawv ntxov ces coj mus muag, yeej tau xab puas nyiaj no, muaj zaub zoo zoo na. Ces ua ntej hmo ntawd ces yeej mus tim vaj mus ywg zaub mus de zaub los, npaj zaub coj los ces tag kis sawv ntxov coj mus muag no ces yeej de laib los ces tag kis ntawd sawv ntxov ces tseem hais tias tsis tseg noj thiab lawm, tseem tus muam tseem coj muab ev tag nrho coj mus muag lawm. Ces thaum ntawd yeej tseem ntxov ntxov thiab, lub sij hawm no yog 5 moos ces yeej tseem tsaus tsaus ntuj kawg, 5 moos sawv ntxov na, 5 moos kaj ntug sawv ntxov no ces yeej tseem tsaus tsaus ntuj kawg ces tus muam twb mus lawm, tus muam twb mus ib pliag ces ntxim li twb mus txog chaw muag zaub lawm ces niam thiab txiv sawv los, sawv ntawd, cas muab zaub nqa mus muag tas peb tsis laib zaub noj ne, ua cas mas. Ces thaum no tseem yau thiab ces kuv kuj muaj ib tug kwv thiab os, ces ho hais tias tsis tsa tus kwv na sib ua luag mus thiab ho tseem kom kuv mus no thiab ces yus ho xyov yog li cas thiab ho kam mus thiab tiag, ntshe yog mloog lus thiab los cas. Ces tseem tsaus tsaus ntuj kawg, 5 moos xwb ces yeej tseem tsaus ntuj kawg ces tej ntu tsaus ntuj ces yeej tseem xu teeb xwb. Nyob sij hawm ntawd yeej tseem yau thiab ces mus taw xwb os. Ces qhov ntawd thaj tsam qhov ntawd ntawm zos rau tom chaw muag zaub tod yeej yog thaj tsam ib lav kev tej ntawd ntawd, yeej deb tsawv thiab na. Ces kuv mus, tseem tias kom kuv mus no ces kuv mus thiab ntag ne. Thaum ntawd ho tsis paub xav tias yuav ntshai dab tsi tsam pom dab tsi li. Ces kuv mus txog tom, yeej zos yeej raws kev xwb ntag, yeej muaj tsev raws kev xwb tab sis hmo ntuj ces muaj dab tawm thiab los. Ces kuv mus txog ntawm, kuv mus txog tom ntej no ces tom qhov hais muaj dab poj ntxoog tawm no mas nws yeej muaj ob lub txaj nyob pem qaum kev thiab. Ces kuv txog tom ntej no, tom ib co tsev ntawm no ces Hmoob yeej pib sawv zom zaws ces muaj ib tug yawg laus Hmoob nws twb sawv, nws twb thau tsheb cav nws caij mus, nws caij tawm mus ces thaum kuv txog ntawm lawv ntawd na ces kuv ntsia tod ces nws caij lub tsheb cav mus ces lub tsheb cav taws lub teeb, ces kuv ntsia pem hauv ntej ces twb pom ib tug duab, pom zoo li tus neeg ntag lauj. Ces twb pom nws taug taug kev sab pem ces pom zoo li nws taug los lawm. Es tsis paub tias xyov lub tsheb cav no nws pom los tsis pom lauj, tab sis kuv nyob puag tom no kuv ntsia mus mas twb pom li ntawd. Ces kuv txog tom no ces kuv yeej xav, yeej xav twj ywm rau lub siab tias tsis tau luag ne, yog ntu ntawd cas tsaus luaj ne. Ces ho xav hais tias lub tsheb cav nws mus dhau li ntawd, thaum nws mus txog dhau ob lub ntxa no tom ntej twb pom ib tug duab no ntxim li yog neeg ntag, tsis ntshai li, tsis xav dab tsi, mus kiag xwb ntag. Ces kuv twb ua siab tawv qhawv mus kiag lawm. Ces thaum mus kiag li ntawd lawm ces mus mus txog tom lub ntxa tod, ces thaum kuv mus txog kiag tod ces ho tsis pom ib tug neeg li no. Ces thaum kuv mus dhau plaws no, kuv ho tsis xav dab tsi, kuv ho tsis nco qab ntshai dab tsi thiab. Ces kuv twb mus dhau no, kuv mus txog nram tab laj chaw muag zaub, ces kuv twb mus nram tus muam ces twb rov qab mus nqa lawv zaub los. Ces ntu kev ntawd mas nws yeej muaj ib txoj kev lav nram hav liaj ntawd thiab, tab sis nram hav liaj ntawd ces zoo li lub sij hawm ntawd ces lawv cov ntsis liaj, tib neeg mus mus heev kawg ces cov ntsis liaj nws me ntsis pob pob ntais ntais thiab muaj muaj dej ces ho tsis mus nrad ces kuv taug kev tsheb xwb na. Ces kuv rov qab los txog ntawd ces ntawm qab ke ntawd, ntawm ze lub ntxa ntawd ntawm qab ke kiag ntawd mas twb muaj ib yim nplog ntawd tawv teeb ntsa paug qhov ntawd xwb no, pem kev no ces ntsa paug xwb, tab sis txog ntua tom ob lub ntxa hais no ces kis nruab nrab ntawd ces ho tsaus tsaus lawm. Ces kuv los txog ntawd ces kuv txawm los sawv ntawd, kuv txawm los sawv ntawd xav no, kuv xav no ub, twb thaum kuv tuaj los tseem ntxov kawg thiab, kuv los li no los tseem ntxov kawg thiab, tseem tsaus ntuj nti xwb. No ces kuv los txog ntawd kuv tseem xav tias zoo li tsis tshua tau luag ne. Kuv tseem los sawv no ces kuv tseem xav tias npab ntshe yuav rov qab nram tus muam as nyob nrad ib pliag kom pom kev mam li los as no. Ces ho xav li ntawd, ho xav li ntawd xwb tab sis ho tsis ua ntawd thiab. Ces los txog ntawd tseem xav ntawd ib pliag xwb ces ho xav xav rov qab cia li tias mus kiag, tsis ua cas li, tsis muaj dab tsi os no. Ces thaum ua ntej kuv los txog li ntawd mas kuv los sawv yeej pom ib tug neeg ntawd, pom ib tug neeg tuaj taug ntug kev, taug qab ke, taug sab qab ke sab nrad na. Tus tib neeg no mas nws kuj tsis yog taug kiag pem txoj kev no raws ntug kev, nws ho taug nram qhov hav nyom, me ntsis nram hav nyom lawm thiab. Ces kuv tseem ntsia ces kuv npab, twb muaj ib tug neeg, tus tib neeg taug taug, nws taug kev tod mus rau yav tom peb lawm thiab. Ces kuv tseem xav no ntshe yog tib neeg xwb ntag no na. Ces ntsia ces yeej yog kiag tus tib neeg tab sis ho tsis pom ntsej muag, nws ho tig nraub qaum los ces yus tuaj tom qub qab xwb ces kuv tseem los mus ntag. Ces kuv los los, thaum kuv los kuv los sab nrad xwb thiab ntag. Ces kuv los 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 ces kuv los ze zus ze zus ze zus ces kuv tsa taub hau saib na has, zoo li yog ib tug poj niam hnav tsev khaub ncaws Hmoob ces nws tseem muaj, nws tseem muaj ib yam li cov khaub ncaws Hmoob es tib neeg hnav hnav khaub ncaws Hmoob dawb cov ntawd na, nws muaj ib daim, daim ntawd zoo li hu tias daim dab tshos nraub qaum nraud. Ces kuv ntsia ces yeej muaj li ntawd ntag lauj. Ces thaum kuv ntsia pom kiag li ntawd ces ub yus, thaum no ces ho los ze thiab ces ua tsis tau li cas thiab lauj. Ces kuv thiaj zam zog rau sab pem ces kuv mus kiag sab pem ces thaum kuv ntsia nws tseeb ces kuv zam kiag sab pem ces thaum ntawd thaj tsam nws deb kawg los tsuas yog tsib daj ntiag ntawd xwb ntag lauj, yeej tseem deb thiab ntag. Ces ntsia yeej pom li ntawd na, ces ntshai thiab ces ub, ntshai los ze ces kuv cia li zam rau sab pem kiag ces qhov ntawd ces kuv cia li tsis ntsia, kuv cia li nyo taub hau los ceev nrooj ceev nrooj ces thaum lub sij hawm ntawd ces kuv zam kiag sab pem ces nws txoj kev, cov kev tsheb, cov kev tsheb ntawd mas nws yeej tsis dav thiab os. Kuv zam kiag rau sab pem ces thaum kuv los ncaj kiag tus dab poj ntxoog na, tus ntawd mas yeej yog dab poj ntxoog li ntag lauj. Sij hawm ntxov tas npaum na nws ib leeg xwb na ces kuv ntsia kiag ces nws taug kiag nram qhov hav nyom, nws taug ib sab taw sab xis ntawd mas yeej tsuj kiag nram qhov hav nyom thiab no. Sab pem no yeej tsuj kev ib nrab pem no, sab nrad yeej tsuj hav nyom kiag nrad. Tus no mas yeej yog dab li ntag na. Ces thaum kuv los, kuv zam kiag, kuv los kiag sab pem, kuv los ncaj kiag tus ntawd ces kuv mloog kuv ib ce yeej kub lug hauv ko taw los ti nkaus saum taub hau. Thaum ntawd ces ntshai lauj, ntshai tiag tiag li, ces los ceev nrooj los ceev nrooj los ceev nrooj ces los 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 los, ces Ces qhov pom tus dab poj ntxoog ntawd mas nws yeej tseem nyob deb thiab os, qhov ntawd los rau tom tsev no yeej tseem deb thiab ces los ces los txog tom tsev no ces los txog tom tsev no ces ho kuj tsis tau cas thiab, tsis xav twj ywm rau hauv siab xwb ces muab zaub rau lawv tas ces los zaum zaum ib pliag ces ua cia li zaum tseem quaj thiab lauj. Ces quaj, quaj ib pliag lawv nug tias yog ua cas no ces los txog tom ke pom dab poj ntxoog ntawd thiaj quaj xwb no ces cov laus kuj tsis hais li cas thiab kuj tsis paub ua cas thiab ces hais ntawd rau cov laus tas ces kuj tsis ua cas ces kuv zaj dab neeg ces los xaus li no lawm xwb ces thov ua tsaug ntau nej ib tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws ho muaj lub sij hawm los mloog kuv zaj dab neeg no, mloog paus nto ntsis, ua tsaug ntau nawb.